kemor mazé tará ziyólor mazé rakí diyé. Toi aijja Ruáingga iín hotó bosór age ziyól haçibó de, hotó bosór taráttu ziyólor mazé zindigi gorá foribó de, yíano añáráttu ekká zainto mone hoór. Manúic uggúa zudi, insán uggúa zudi honó ekkán decór mazé kanun baáire zudi golor hoilé, toi passportor kes loi manúic íba noóile 3 mac, noóile 6 mac ziyól mare, baade manúic íbare, ze decór manúic íbare e decót foóñsai de. Toi eçe aññí prai 16 fatala uggúa document loi gelam. Document iín zará baár decóttu speaker aiccé taráre di, ar Malaysia zibá 2 lombor foreign minister aiccé, íbar átor mazé zibá tuáñra onora foto dehór, íbar átor mazé aññí gosái di. Kiyólla foreign minister zehón aái no fare meeting or mazé, toi íba ore ASEAN meeting or mazé íbar lamta zibá asé, deputy foreign minister íbar asé, íbare áte áte gosái di. Toi íbaye uggúa CC copy r mazé añáre sign diyére asé, ere meeting or mazé íba gosí loi diyan. Te eçe aññí kullé añárar kaháni ókkol lekkí, añárar uore ki soler de, ki soli aiccé, ki soler, sámne añárar hálot hoilla óibo de, naki zindigi bór añárar life ókkol eilla refugee hálotor mazé zindigi gorá foribó de. Añára uggúa duniya yíanor mazé insán, ói Allaye añáráre duniya yíanor mazé foida gorí diyé, duniya yíanor mazé añára insán hísabe aiccí. Aijja tuáñra duniyar insáne zeilla gorí cúndor gorí tuáñra solor, tuáñrar fuainor zindigire tuáñra develop goror, tuáñrar familyr zindigire tuáñra develop goror, tuáñrar future tuáñra develop goror. Añárattú óite eilla añárar fuainor óite, añárar familyr óite, añárar óite, nize baze óite, añárattú óite eilla develop óite mone hoór. Eilla develop nation or mazé añárattú suk kúli eri, añárar future añárattú bodolibálla eilla mouka añárattú óite faibálla mone hoór. Toi tuáñra zudi zará dec power asé dec ókkol, UN member state country ókkol zudi, UN e zedún member asé dec ókkol asé, tuáñra UN or mazé bout dilla kanun ókkol tuáñra sign goijjó de asé. Kanun iín uggúa mujri, uggúa level or uddá añára tuáñra, añáráre protection di no faror. Añáráre tuáñra hefazot di no faror. Eilla Bangladecor mazé yó hár time mazé murder case, crime ókkol soler, camp or mazé. Toi Bangladecor tui añárar maincóre basai no farer, camp or mazé. Toi añára zeçé zeçé zudi añárattú ei bifodor mazé zindigi gorá fore óile añára hodún genocide survivor gorí de hodún koum, ar genocide survivor háiye de aiccé de koum. Aijjó genocide háiye de, yían ora aijjó foórai no fare, eçé bútore zudi abar zudi añárattú genocide field or mazé abar zudi ói ze dec zinor mazé añára protection loiyí, ze zinor mazé añára hefazot laiccé, dec inor zudi añárar uore zudi oinno oinno zudi ocánti ókkol óile, toi añárar manúic to bicéc gúmot mori zar goi de asé, heart fail ói, heart attack ói mori zar goi de asé, kissú fol ói zar goi de asé, kissú ki hoó de buk boni zar goi de asé, kissú át teng lul ói zar goi de asé, báfite báfite nizor decólla, nizor fuainnolla, nizor otonolla. Te añárattú to mone hoór añára otonot zaiyóre añára cúndor gorí zindigi goríbálla, es uggúa insán hísabe, uggúa Bormar Tairansa koum hísabe. Te yían añára tuáñrar hañsé aros gorír, tuáñra faille zoldi zoldi tuáñra duniyai loi hotá hoi, duniyar meeting mazé faro, zeçé faro, tuáñrar government loi faro, tuáñra meherbani gorí añárar future uore tuáñra añárar mamela gán uore raise gorí di tuáñrar government loi di dialogue goríba buli acá gorí der. En hoói de añár torfóttu illa hotá ókkol hoói de asé, illa lekí de asé, lekár mazé, hagosor mazé. Toi ehón forzonto Malaysiar mazé yó, illa Thailandot, Indiar mazé, illa Bangladecor kemor mazé, Bangladecor mazé, illa South Asia countryr mazé añárar báiyain zará zalemor zulumottu basibálla buli, hefazotolla buli aiccé, éçe hodún maincóre aijja forzonto taráre dec inor mazé, dec transit country inor mazé añárar masum bacca óite, maiyafuain óite, morotfuain óite, bosór ke bosór aijja tarár házotkánar mazé, tarár kemor mazé, tarár ziyólor mazé rakí diyé. Toi aijja Ruáingga ín hotó bosór age ziyól haçibó de, hotó bosór taráttu ziyólor mazé zindigi gorá foribó de, yíano añáráttu ekká zainto mone hoór. Manúic uggúa zudi, insán uggúa zudi honó ekkán decór mazé kanun baáire zudi golor hoilé, toi passportor kes loi manúic íba noóile 3 mac, noóile 6 mac ziyól mare, baade manúic íbare, ze decór manúic íbare e decót foóñsai de. Noóile Bormar embassy loi faile embassy re loi contact gorí foóñsai de. Toi añáráttu zehón Bormar embassy, Bormar zalem military zehón añáráre decítta hoói zehón mani nolor, añáráttu to embassy nái. Te añárattú ehón embassy asé, añárar UNHCR, zibá uggwá refugee agency asé Malaysiar mazé, illa Bangladecót, illa Indiar mazé, illa ki hoódde, Indonesiat, illa Thailandot, illa Cambodia, Vietnam, Sri Lanka. Te tuáñra noóile, tuáñrar government ókkole noóile UNHCR loi communication gorí, UNHCR loi contact gorí, añáráre tuáñra UNHCR or under e hand over goró añárar manúiccúnore. UNHCR ore tuáñra hoó, añárar manúic inore tuáñra ze manúiccún tuáñra camp ottu eri diba, family otóba single óite fare, fuziyain, taráre meherbani gorí tuáñra faille oinno ekkán decór mazé UNore zoldi zoldi settle goríballa, resettle goríballa tuáñrar torfóttu tuáñra tónso gorí faro de ere bútore. To yián power tuáñrattú asé, tuáñra government hísabe.